Есть один канал, по которому мы можем спокойно и хорошо помогать семьям организовать семейное воспитание. Я начало вообще пропускаю, и здесь пропускаю, и вот отсюда я начну. Я вот сейчас работаю над созданием сайта «Башкирский фольклор». Унда ике йүнәлештә алырға уйлайым. Беренсе — башҡорт халҡының йола ғөрөф-ғәҙәттәре төрлө сценарийҙар булған, икенсеһе — башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының биҙәнеү әйберҙәре. Интернет аша ниндәй йолаларҙы тергеҙеү зарурлығы бар һуң? Минеңсә, беренсе сиратта дини йолаларҙы киң таратыу өҫтөндә эшләр кәрәк. Йома көн өйҙә таба ете сығарыу, йома сәйе эсеү, әруахтар рухына бағышлап, ғаилә ағзаларының тыуған көндәренә, юбилейҙарына аят бағышлап, аят уҡытыу, ғаилә ағзаларына бағышлап ҡорбан ашы ойоштороу, әйтеү әйтеү, ҡиәмәтлек апай, инәй яһау. Һәр йоланың үткәрелеү маҡсатын асыҡлап, башҡарыу тәртибен биреү, әлбиттә, мотлаҡ булырға тейеш. Был юлдар эске мәжлестәрҙең кәмеүенә килтерелә. Сөнки юбилейҙар эскелек менән, туйҙар эскелек менән, башҡалар бөтәһе эскелек менән үтә. Әгәр ҙә беҙ ошо матур йолаларҙы тергеҙһәк, эскелек кәмер ине. Улдарын әрмәкенә аят уҡытып оҙатыуҙы, ҡайтыу менән ҡорбан бағышлауҙы хупларға, ул йоланы киң таратырға кәрәк. Тағы ла һәр бер ғаиләнең шәжәрәһен төҙөүҙәренә булышлыҡ итеү бурысы тора. Һәр бер ғаилә лә 5-6 мең йәки 10 меңгә шәжәрәһен финан эшләтеп ала алмай. Бына беҙ, мәҫәлән, үҙебеҙ шундай нигәҙә эшләтеп алдыҡ. Шәжәрә буйынса ҡайһы бер материалдарҙы ана беҙҙең ғалимдарҙан, кемдәр шуның шөғөлләнә, ҡайһы берҙәрен сайтҡа урынлаштырыуҙан һорарға кәрәк. Шәжәрә буйынса бик күренекле нәҫелдәштәренең 120 йыллығын һәм башҡа даталарҙы билдәләргә мөмкинлеген аңлатырға. Йәки булмаһа, мәҫәлән, беҙҙең фамилияның барлыҡҡа килеүенә 300 йыл була. Ошондай сараларҙы билдәләү, әйтәйек, аят уҡытыусыларҙың рухтарына, әлбиттә, балаларҙа ғорурлыҡ тойғоһо уятыр. Улар үҙҙәренең фамилиялары менән ғорурланырҙар ине. Икенсе йүнәлеш итеп мин башҡорт ҡатын-ҡыҙҙарының биҙәнеү әйберҙәре менән таныштырыуҙы, уларҙы ҡулланыу маҡсатын, эшләү технологияһын аңлатыуҙы алырға уйлайым. Сөнки һәр халыҡтың уның ҡабатланмаҫлығы әллә ни ҙур булмаған әйберҙәр йыйылмаһы менән билдәләнә. Башҡорт ҡатын халҡының ҡабатланмаҫ шундай ҙур булмаған әйберҙәренән кейеҙ, ҡорама юрған, буғылған балаҫ һәм башҡалар тора. Шулар рәтенә ҡатын-ҡыҙҙарҙың биҙәнеү әйберҙәре лә керә. Ҡашмау, селтәр, хәситә, тәңкә һәм башҡалар. Был әйберҙәр әсәнән ҡыҙға тапшырыла килгән мираҫ. Ул быуындар бәйләнешен булдырыусы символ. Уларҙы беҙ уларҙы бик ҙур ауырлыҡ, мохтажлыҡ тыуғанда ғына һатып алғандар. Өләсәһе әсәһе төҫ, өләсәһе әсәһе төҫ итеп һаҡлағандар. Кемдер бөгөнгө фәнни асыштарҙы, бына мин ошондай сайт өҫтөндә эшләргә уйлайым, түгел, башланым инде. Әлбиттә, ваҡыт етмәй. Ә бына кемдер бөгөнгө фәнни асыштарҙы ябайлаштырып, аңлатып, аҙ ғына дәүләттәр бирә барһа, бик шәп булыр ине. Мәҫәлән, ғалимдар иҫбатлауынса, кеше был донъяға һабаҡ алырға тыуа икән. Бына әле генә сығышта ишеттек. Был донъяла ул кинәнес алып, рәхәтләнеп йәшәргә тейеш тигән фекер әйтелде. Бында икенсерәк мин фекер әйтермен. Донъяға һабаҡ алырға, нимәгәлер өйрәнергә туа һәм уға Хоҙай Тәғәлә тарафынан ниндәйҙер кимәлдә аҡыл фекерҙәр туа һалынған була. Шуға ла бер материал бирелә бына беҙҙең класста, бер уҡытыусы уҡыта, ә балаларҙың белем кимәле төрлө килеп сыға. Күрәһең, инәһе төбөнән инмәгән, танаһы төбөнән инмәҫ тигән башҡорт мәҡәле шул турала һөйләйҙер. Йә булмаһа, бөгөнгө көнөн үткән хәл ваҡиғаларҙың эҙендә ул килә. Сөнки һин нимә генә эшләһәң дә, нимә генә әйтһәң дә, уйлаһаң да, үҙеңә ауырыу, бәлә-ҡаза, юғалтыуҙар булырға тәкъдим, тәбиғәт ҡанунын аңлатыу зарурлығы юҡ тип уйлайым. Ошоларҙы аңлатыу әҙәп-әхлаҡ тәрбиәһен һөҙөмтәлерәк итергә ярҙам итер ине. Мин